أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Yang kami hormati Bapak Kepala Desa Timor Mpanua atau yang mewakili beliau. Yang kami hormati Bapak Imam Desa Timor Mpanua. Yang kami hormati Ketua Pembangunan Masjid Al Ihsan. Yang kami hormati dan kami cintai Ananda KKN IAIN Alauddin Makassar. Yang kami hormati para jamaah Masjid Al Ihsan, ibu-ibu majelis taklim dan seluruh hadirin hadirat yang insya Allah dirahmati dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tosukkuru maraja ri sese rajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkaki nainri Puang Allah Ta'ala, nawereng asagenangeng pappenedding, asagenangeng anyamengeng ininnawa. Nato fada yulle radde-radde tudang ri bolana Puang Allah Ta'ala. Mamminasaki meloki sappai rio rennunna Puang Allah Ta'ala. Mappitangngi makkeda engka tongengngi saisa tau mareppe ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba tanra-tanranna narekko mareppeki tasseddie tau, engkaga sahabatta, teman karib, tentu mabiasaki lokka bolana. Lokkaki bolana, de nacinampe'mi. Radde-raddeki tudang. Maccarita lampe tia faja. Apalagi ku metta nappaki siruntu, muddani laddeki sidding. Muddaniki. Jadi, de nagenne sedding pappenedditta narekko cinampe'mi monro ku bolana. Nah, makkutoni ahadireketta ri onrongngewe. De to natotoli monro makkue. Megangemmui kesibukang linota isappa. Megangemmui wettutta tabbua sia-siai monro bawang tudang-tudang, ku wiring tattanae, ku lego-legoe, ku bola-bolae. Banyak waktu kita yang terbuang sia-sia. Jadi makanya narampe Nabitta ri siddie haddese'na, "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum." De naddeppungeng seddie wawang seddie kampong. Lise kampongnge maddeppungeng ri seddie bola, ri bolana Puang Allah Ta'ala. Engkai bacai aya'na Puang Allah Ta'ala, yatadarasunahu, enrengnge natarangkangngi, nagguruiwi, berusaha paham madecengngi aga nakkattai ro denre nabacae. Illa massangadinna naseng Puang Allah, naseng Nabitta, nazzalat alaihimus sakinah. Nafaturungengngi Puang Allah Ta'ala as-sakinah, anyamengeng penedding. Matennang perasaatta, bahagiaki tasedding, manyameng ininnawata. De namasussa tasedding meskipun makurang duita. Itu jaminan dari Nabi. Nazalat alaihimus sakinah. Sisala ya kukuki masiji e lokka, mengkalingaki ceramah, maka insya Allah matennangi pappenedditta. Meskipun sementara mengkalingaki ceramah, masemaki tasedding, mauseki, nasaba tuli engka sedding makkada, "Wah, ittana munafa ceramah magi nati afaja." Cakkarudduni, matekkoni. Padahal lisuki matu bolae, makkadaki onna alasatta cakkarudduni. Ye, sudah mengantuk, lettu'i bolae, mabbukka HP mui, manontong mua narapi tette 11, tette 12. Coba. Jadi makanya saya awali tadi pembukaan, tappa makkeda memenni, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Mello allenrungengngi ri Puang Allah Ta'ala. Pole ri setang, pura itanroi ri Puang Allah Ta'ala lise ranaka. "Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayahdurun." Eh, Puang, mello allenrungeng ri idi pole ri appakabiling-pilingenna setangnge. Enrengnge ahadirikenna setangnge. Pak, tette tuli engka tu hadere. Pak, iyaro tuli nafangaruiki. Ai, ajani massu teme, pura-pura saja assuno teme, attahuno made. Engka setang mappagguru-guru sala. Nah, sisala, mohon maaf, kita masuk ke masjid, maka yang akan muncul adalah sakinah. Tapi coba nih gare, Pak, ya kukuki botting lao. Maka yang muncul adalah kegundahan, kegelisahan, masara peneddita, magai, ita si waju barunna tauwe. Engka si jilbab modele baru, engka si waju modele baru, engka si ulawenna massusungeng, idi ciddimi ulawetta, maka de namasara pappeneddita. Lisuni matu bole ambo anakna nana jallo. Jadi de gaga ketenangangnge koro, mohon maaf. Seakan-akan. Iyaro yasengnge abottingeng makkukkue narekko engka aja, abottingeng, acara appabottingeng, seakan-akan menjadi ajang pamer. Dega nakku, Bu? Hah? Manjadi ajang pamer i. Iyaro perhiasangnge ifake maneng mettoni, waju baru di ifake ni, kala mallo kaki masiji e. Mage sane keddi-keddini bahasa Soppenna. Agar mabbetti-betti mabolo. Aga tasengeng ini. Iya, bahasane ya aku kampokku keddi-kedding. Iya, kan iyaro binti-binti bolona tattemu fi ifake, tapi ko lokaki botting, bae, masya Allah. Ifake maneng kaminang magello e, bekka dua ni bawang ifake, bekka tellu ni ifake, abanna masiri ni ifake fema. Kegundahan yang muncul beda kalau di masjid najamin Nabitta. Anzalat alaihimus sakinah. Yang pertama dulu Allah munculkan adalah perasaan tenang, perasaan bahagia, damai ki matu, insya Allah lesu ki boleh. Yang penting tafaham madeceng, tengkalinga madeceng matu mancaji fabburai ri seseta. Mancaji fabburai. Yang kedua, wa ghasyiyathumur rahmah. Nasalifuriki Puang Allah Ta'ala. Ar-rahmah, fammasena. Namasiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ghasyiyathumur rahmah. Wa haffathumul malaikah. Malaikat akan membentangkan sayapnya. Ko makkadaki kira-kira, aga pengaruhna malaikat membentangkan sayap untuk kita? Saya berikan iktibar atau contoh, fada ilona, narekko wettu fellai na to matteddung, de to mafella. Wettu bosiwi na to matteddung, ya, paccoeki teddung, maka de namaricaki. Makkutoni. Wa haffathumul malaikah, itu adalah bagian caranya Allah untuk pabelaiki riasengnge musibah. Jadi, iyaro addeppu-deppungengnge ri masiji'e, mabbaca Akorang, kemudian kita terangkan ayat-ayatnya, maka itu menjadi fattola bala ri kampotta. Fattola bala. Makkoro haffathumul malaikah. Wa zakarahumullahu fiman indahu. Yang keempat yang kita dapatkan, wa zakarahumullahu fiman indahu. Narampe-rampeki Puang Allah Ta'ala. Nabanggakangngi Puang Allah Ta'ala fiman indahu. Makhluk yang ada di sisi Allah. Malaikat-malaikatna Puang Allah Ta'ala. Bukankah malaikat pada saat Allah mengatakan, "Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Malaikatku, meloka pancaji khalifah ri lebo'na tanaewe." Aga napo malaika'e, Pak? Bu? "Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima." Maga si Puang manengka melo siki pancaji rupa tau fassasang. Napoji mallaga. Suka berkelahi. Wa yasfikud dima, saling melakukan pertumpahan darah. Siuno-uno matu, Puang. Maka kita buktikan bahwa kekhawatiran malaikat waktu itu kita gantikan, engkaki maddeppungeng ri bolana Puang Allah Ta'ala, yatluna kitaballah wa yatadarasunahu. Engkaki baca-baca ayatna Puang Allah Ta'ala, engkaki magguruiwi, maka Allah bangga. Makkeda Puang Allah Ta'ala kaniro, muasengngi biasa meloi mallaga-laga, kami taro situdangengnge. Engka mi taro sideppe'e, pura memang sibombe biasa. Pura memang de nasewa ada. Makkuke de nakaniro sideppe tudang. Sibawani tudang. Satu tempat, ciddi meni onro berarti kapajani sibombe. De na to sibacci. Ya kan? Maka kekhawatiran malaikat itu kita bantahkan dengan kegiatan seperti ini. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Makkeda Puang Allah Ta'ala, engkaji iya wissengi, iko de missengi malaikat. Sini tau mataki sidang jamaah Isra Mi'raj, jamaah Masjid Al Ihsan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu pabbukkana caramata supaya kita bisa de'na tamusema tu, de tamasema narekko genne'ni misalnya 45 menit maccarama karena depa upaja. Atau makkedaki sijanni ustaz e, magi natiamu penno. Cakkarudduni, mohon maaf. Iya tettokka, idi tudami. Iya siabu gora-gora. Idi maringkalinga pasang telinga saja. Jadi harusnya iya yolo cau. Iya idi lesuki bolata macawe mi. Weddini langsung matinro. Saya masih butuh perjalanan kurang lebih 1 jam setengah, nappa kasi lettu bolaku. Jadi harusnya iya apa yolo cau, aja tacau. Nah, sesuai sibawa ayat nabacangeng onna silessuretta, Masya Allah, luar biasa. Itulah keindahan Al-Quran. Kenapa Allah pilih Al-Quran sebagai bahasa yang Allah gunakan untuk menyampaikan pesan-pesannya? Nasaba salah satu alebbirenna Akorangnge de tissengi lagi bettuanna namanyameng yengkalinga. Kita tidak tahu maknanya. Tapi, wah, iya ku magello toni saddanna, mangajingekki. Dari itu saja muncul memang ni teppa matanna pappeneddita. Alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Narekko ibacangengi ayatna Puang Allah Ta'ala wajilat. Matennangi atitta, bergerak hati. Bettuanna bukan bergerak dalam artian manyamengi pappenedditta, matennangi atitta. Nah, ayat yang dibacakan tadi, narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Maha suci Allah, masaro mafaccing Puang Allah Ta'ala. Alladzi asra, yang memperjalankan, bi abdi, hambanya, atanna. Jadi nangakui memang ni Puang Allah Ta'ala, makkeda iyaro Nabi Muhammad abdi, ata. Jangan sampai salah paham siki sama dengan Nabi sebelum Nabi Muhammad. Yasengngi matu, makkedaki, anakna ga Puang Allah Ta'ala, atau Puang ya engkae nataro ku lebo'na tanaewe. Maka Allah perjelas dengan ayat ini, "Subhanalladzi asra bi abdi." Ata, iyaro Nabi Muhammad, atanna Puang Allah Ta'ala. Maka kalimat abdi, atanna Puang Allah Ta'ala, maka de weddikki ragu-ragu, makkeda iyaro Nabi Muhammad, apakah dia berjalan? Karena pernah ada semacam pendapat mengatakan, makkeda nasengngi, fadami to katulu-tulu Nabitta. Nasengngi fadami katulu-tulu, atau ada yang beranggapan bahwa yang diangkat itu cuma rohnya saja, tapi jasadnya tetap ada di bumi. Iya, ku makkumiro pemahamatta, berarti madodongi keyakinatta lokka ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Uppanna yakingi makkeda, atau ragu-raguki, mungkin hanya kita beranggapan bahwa iyaro Nabitta ternyata fadami ku katulu-tulu iyaro wettunna Isra Mi'raj. Atau mungkin makkedaki rohnami bawang Nabitta yakka. Tidak. Iya. Kita harus yakin seyakin-yakinnya makkeda asra bi abdi. Ifallalengngi Nabitta abdi, narampe Puang Allah Ta'ala abdi. Iyasengnge abdi ata assewwanna, assiruntukenna nyawata sibawa tubutta. Jadi Nabitta ifallalengngi, silollongngi nyawana sibawa tubunna. Harus kita yakini seyakin-yakinnya. Iya. Nasaba iya ku dena yakingi, berarti kan makkeda Puang Allah Ta'ala, tuli ibaca surah Yasin setiap malam Jumat misalnya. Karena ada yang mentradisikan juga di masjid, baca Yasin setiap malam Jumat. Hah? "Innama amruhu iza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun." Masih kurang yakin apa? Na nakkedani Puang Allah Ta'ala, "Iza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun." Ya ku Puang Allah Ta'ala puelo isiddi jama-jama, degaga mawatang. Jadi keinginannya Allah bainal kafi wan nun. Antara huruf kefe sibawa nun. Karena pada saat diucapkan kun fayakun, maka itu sudah jadi. Jadi sangat mudah bagi Allah. Asra bi abdi. Lailan, siwennimi. Hanya dalam satu malam. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Nah, di ayat ini degaga makkeda Mi'raj. Asrami engka. Tapi disambung linuriyahu min ayatina, untuk memperlihatkan sebagian, min, sebagian. De'na iya manenna, saisa'mi. Jadi de'ni tamaneng Nabitta min ayatihi, saisa'mi. Hanya sebagian kecil dari tanda kebesaran Allah. Pole ri tanrang akuasanna Puang Allah Ta'ala. Maka Nabi diperlihatkan surga dan neraka. Ya, kesimpulannya surga dan neraka. Ya. Nah, perintah yang diperintahkan kepada Nabi adalah salat. "Innani anallah, la ilaha illa ana, fa'budni wa aqimis salata li zikri." Iyaro parentana Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innani anallah." Majeppunna iyaro iya, iya'na Puammu. Naseng Puang Allah Ta'ala. "La ilaha illa ana." De'na gaga Puang. De'gaga wedding musompa illa ana, massangadinna iya'mi bawang. Itu kalimat tauhid, appassewwang lao ri Puang Allah Ta'ala. La ilaha illa ana. Fa'budni, narimakkuannanaro, na karena de'gaga Puang isaliwekku, de'gaga wedding monro maddennuang isaliwekku, fa'budni, narimakkuannanaro sompaka. Jadi napassuroki Puang Allah Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." De' ufancaji ko iko rupa tauwe massangadinna welorami makkasia, weloraki massompa. Fa'budni. Wa aqimis salata li zikri. Fatettongngi sempajangnge li zikri, untuk marengngerang lao ri iyya, untuk maddampe-rampe lokka ri iyya, untuk teppu-teppui asekku, baca-bacai ayakku. Makanya di dalam salat, tidaklah, de' nasukku sempajatta narekko de' dibaca Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bagian dari rukunna sempajatta, membaca surah Al-Fatihah. Itu li zikri, na karena maddampe-rampeki lokka ri Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi garis bawahnya makkeda Puang Allah Ta'ala li zikri. Iya'na muingngerang. Nah, ternyata pada saat kita salat, makkutanaka ko idi. Tongeng moe ga? Iyami narekko bawa yengngerang. Bacaatta mi ga bawa ipakanjaki, sikkiritta mi ga bawa ipakanjaki, atau fokus moki ga ilaleng sempajatta? Ternyata ku massempajangngi luttu-luttu paringerang. Iye, melanglang buana. Iye, mabbahasa Indonesia. Mega-wega nalaui. Kajokka-jokka. Engka tetto ku yase'na sempajangnge, tapi madari nasedding alena maddompeng. Huh. Padahal makkedana Puang Allah Ta'ala, "Aqimis salata li zikri." Iya ku massempajang no, iya'na bawa mengngerang. Iya, aja ni olo mengngerangi sikasi addompengemmu. Iya, aja ni olo mengngerangi jama-jamammu. Iya. Nah, terkadang menne nappa tongenni massempajang, menne nappa tongenni mega mubba parengngeratta. Makanya kita dianjurkan salah satu, baca-bacaki yolo, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," termasuk "Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun." Hah? Atau ibaca "Qul a'udzu birabbin nas." Ya. Iyaro supaya weddingngi terhindar pole kuro onna nawa-nawae. Nih, makanya aja taherang massempajangngi sempajang loro. Jolo, telluni garo onna, appani kah? Hih. Nallupai, berarti de' gaga onna. Toh, dia sempat hilang pada waktu itu. Makanya nallupai telluni ga appani kah? Papura metto lennye onna Cina. Tubunna mi engka, tapi parengngeranna onna ero, li zikrinya lennyei, massui. Iya, pole galungnge. Iya, pole pasae aga. Jadi makanya fokus. Cina kenapa, Pak? Mohon maaf. Tapi mohon maaf, makkeda matu Puang Allah Ta'ala. Iya. Innas salata, iya, wasta'inu bis sabri was salah, innas salata, wasta'inu bis sabri was salah, innaha lakabirah. Jadikanlah salat dan sabarmu itu sebagai penolong bagimu. Innaha lakabirah, sesungguhnya salat itu berat. Mawatang memang. Jadi Allah sendiri yang sampaikan, makkeda mawatang memang tu yasengnge sempajang. Apalagi ku nappaki melo maggurui, nappaki melo coba-cobai, nappaki melo pammulai. Au, pada bulu ituppu. Banyak orang wedding lettu Juppandang jokka. Tapi ternyata sempajang dua rakaat siabbu papuli. Nulle dompengi, saya pernah tanya-tanya, makkadaka iyaro ko to magala, nulle ga dompengi seddi hetto siesso? Makkada nulle, Ustaz. Maddompe siesso, seddi hetto. Dia mampu. Tapi sholat dua rakaat, sholat subuh, de nulle pigau'i. Maka tidak salah Allah sampaikan, "Innaha lakabirah." Ternyata sholat itu berat. Iya, de namalemma, Pak. Iya. Wedding jaji engka to magala massafeda, maccenne, bahkan lintas kabupaten. Iya. Mammotoro lintas kabupaten. Tapi ternyata sifat demperemmi. Yasengnge sifat dempereng, ku maddempeki narafi. Satu kali melempar, sifat demperemmi bolana pole ku masiji e. Wah, de nulle mitai sumpanna, kada tegi munro. Karena kenapa? Memang berat. Allah sendiri yang mengakui bahwa salat itu berat. Mawatang. Jadi makanya, ku makkeda onna, "Aqimis salata li zikri," minimal pada saat kita salat, kita fokus. Iya. Jana berusaha ingat, yallufani olo ero jama-jama. Nah, Nabi pernah ditanya oleh malaikat Jibril. Ini relevan dengan nama masjid kita. Pakkutanana Nabitta. Ini kaitannya juga dengan salat. Ya. Ma huwal iman, ma huwal Islam, ma huwal ihsan. Aga yaseng ihsan? Aga yaseng ihsan? Ma huwal iman, rukun iman. Ma huwal Islam, rukun Islam. Tapi ma huwal ihsan? Apa itu ihsan? Maka Nabi menjawab, ihsan, iyasengnge ihsan, asenna masijitta, an ta'budallah ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka. Sompai Puang Allah Ta'ala, assempajakki, ka'annaka, seakan-akan, seolah-olah. Iya. Ka'annaka tarahu, seolah-olah engkau melihat Allah. Fa illam takun tarahu, kalau engkau tidak mampu, tidak mampu melihat Allah, manessani to, de tulle to? Ya kan? Fa innahu yaraka. Anda harus yakin. Tatuddu madeceng, tapakkasse'i ilaleng atitta, ilaleng nawa-nawatta, ilaleng pikiratta. Fa innahu yaraka. Naitaka Puang Allah Ta'ala. Kenapa pencuri takut dengan CCTV? Akkutanana. Kenapa pencuri takut dengan CCTV? Padahal de nagaga ko ero CCTV. Ya kan? Tapi karena dia makkeda iya ku naitaka matu iyaro, wedding natikka polisi. Jadi makanya setiap tempat-tempat yang rawan biasanya dipasangkan CCTV. Jadi minimal, coba nih gare, tuli merasani makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Toh? Karena salah satu Asmaul Husna, sifatna Puang Allah Ta'ala, Basir. Allah itu maha melihat. Masero naitaki Puang Allah Ta'ala. Allah maha mengawasi. Naitaki Puang Allah Ta'ala. Jadi pada matoi misalnya seorang buruh bangunan. Kira-kira makkalasi ga majjama, narekko engka ponggawana tuli monro tettong mitai-tai? Toh? Engka ponggawana ku monrinna? Atau engka ponggawana tuli mitai? De memang nabarani makkalasi. De nabarani mallelle-lelle. Nah, karena kenapa? Dia merasa makkeda naitaka ponggawaku. Oh, makkabbu-abbu. Iya, tiri wali puse'na. Pamagi itaki ponggawae. Abbui, naitaki ponggawae. Nah, kalau kita mampu hadirkan perasaan itu pada saat kita sholat, maka naitaka Puang Allah Ta'ala. Nah, maka minimal, de to sakke kedo ko massempajangi. Ya moro yolo, aja ta sakke kedo, aya sakke kedo. Banyak gerakan. Makateni, paddini matanna, makateni ulunna. Nampu wajunna apa tu napadecengi, lipa'na napa napagelori ulunna. Ai, aga je mupigau? Masa massempajangi kuki yolona Puang Allah Ta'ala, sioloki Puang Allah Ta'ala, sakke kedo mopi. Berarti kalau begitu Anda belum merasa diawasi. Agaro misalnya mala toki contoh. Tentara, aro maderri tatto ku pintu gerbangnge tatto. De nakedo-kedo, magi. Engka CCTV mitai, iya nasakke kedo, engka hukumanna mati. Iya kan? Karena kenapa? Dia selalu merasa diawasi, diperhatikan. Jadi, ko minimal massempajangi. Bahkan makkeda Nabitta, ko massempajangi, ajja nataleggai narekko engka kessi majjekke ku linrota. Tarasaka to? Iya ku engka kessi majjekke ku linrota. Misalnya de nasempai paccingi tempat sholat, baru kita sholat, makkeneddi tu narekko engka kessi kue. Makkeda Nabitta, aja namupaccingi ro. Supaya apa? Tidak menambah-nambah gerakan sholat. Itu anjurannya. Magini suroki, makkeda kui patalani nanre, anreni yolo. Pak Jakka memang sempajani matu. Makkeda massangka ko tennia manre napuppanna manu. Ah. Supaya perhatiannya tidak terbagi. Fokus ki ku sempajatta, de nani alli paunaera, makkeda tellu ni gappa ni ga. Iya. Yang lebih parah lagi ku makkeda kurang agar massempajang de paga. Makanya kita tidak dianjurkan tidur sebelum salat Isya. Sama dari kina ciliang. Nah, bagi orang yang terbiasa melakukan salat, coba-coba mi gare, kuloki peneddingiwi. Orang yang terbiasa melakukan salat, lantas engka-engka nasiwettu, matinroi atau leu-leui, tapi defa nassempajang issa. Pura massempajang mangribi leu-leui, de nassempajang issa. Uppanna de metto napura massempajang, de wedding memme tinrona. Makkutonga mabu. Biasa tarasaka to? Biasa tarasaka. Karena kenapa? Iya metto naro sempajangnge ibaratna makkeda sejiwa ni, sifoji ni. Agi-agi narekko mabiasani ifigau, kita sudah terbiasa melakukan, maka itu akan kita merasa kehilangan, merasa kurangi sedding narekko deni figau, deni fapole. Nah, kita kembali ke ayat. Subhana. Kalimat subhana. Jadi nafagguruki Puang Allah Ta'ala, carana narekko meloki massikkiri lokka ri Puang Allah Ta'ala. Salah satu kalimat zikir yang paling dicintai Allah adalah kalimat subhana itu sendiri. Man qala subhanallah wa bihamdihi fi yaumin mi'atu marrah, khuttat khatayahu walau kana misla zabadil bahri. Nigi-nigi bacai subhanallah wa bihamdi wekka 100 dalam sehari. Siesso ibaca ero wekka 100. Jadi de nakkeda 20 yolo, esso ibaca pasti 20. Lima ngesso napa genna 100, tidak. Tapi dalam satu hari itu tapi pagenna 100, khuttat khatayahu walau kana misla zabadil bahr. Naddampengeng Puang Allah Ta'ala atas salatta, walaupun dosa itu sebanyak buih yang ada di lautan. Walaupun sebanyak buih yang ada di lautan, busana uwaina tasi'e. Hanya dua, subhanallah wa bihamdi. Subhana dengan wa bihamdi. Jadi wa bihamdi itu sama dengan kalimat alhamdulillah. Kalimatani khafifatani alal lisan. Engka dua kalimat naseng Nabitta, khafifatani alal lisan. Khafif. Maringemmi, malemma'mi. Malemma ifuada, malemma ifau, malemma ifapole. Tsaqilatani fil mizan. Tapi matane ladde matu angke'na ri timbangengnge. Habibatani ilar Rahman, maladde nafoji Puang Allah Ta'ala. Kan? Apa dane? Habibatani ilar Rahman, maladde nafoji Puang Allah Ta'ala. Apa itu? Dua kalimat. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahul azim. Jadi dua kalimat ini. Jadi tetap kalimat subhana. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahul azim. Jadi Allah mengawali kalimat subhanalladzi asra bi abdihi karena ternyata kalimat itulah memang yang Allah paling cintai. Kalimat kaminang nafoji Puang Allah Ta'ala, subhana. Maha suci Allah. Masaro mafaccing Puang Allah Ta'ala yang jauh dari kekurangan-kekurangan. Jadi dua kalimat naseng Nabitta, malemma ifapole, matane matu angke'na ri timbangengnge, maladde nafoji Puang Allah Ta'ala, aga ero? Subhanallahu bihamdihi, subhanallahul azim. Dua kalimat ini, malemma ladde. Maka ifaguruni mancaji fassabarettui, weddingngi mancaji pappello modalle. Nasaba engka tu pura mangolo ri Nabitta, makkeda surona Allah Ta'ala, nabbokori nakafaya lino. Dena gaga jama-jama ko melo mattujung. Iya si ujama, iya si salah. Iya si wakka, iya si bangkaru. Matanenga, iya kutannia sarang manri, imalai, nanre iya dui sinna. Nanre balao. Atau nakalda si cella panci. Karena Nabitta de memang kan engka mubaca-bacai sikkiri'na malaika'e. Ternyata inilah subhanallah wa bihamdi, subhanallahul azim, tapi diusahakan dipadukan dengan kalimat astagfirullah. Fagenna tellu. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahul azim, astagfirullah. Dibaca 100 kali. Tapi yang paling afdal, yang kaminang malebbi'i ibaca, narekko puraki massempajang sunna subuh, itajengngi kame. Puraki massempajang subuh, massempajang sunna subuh, qabliyah subuh, itajengngi kame. Biasanya kan kalau masjid-masjid anu, paling sedikit itu 7 menit. Yang jadi masalah nasaba kame pi nappai sale bola. Tapi kan makkeda yang paling afdal, toh? Kaminang malebbi. Iya ko pale ternyata de tulle baca kuro, monrinna, purapi massempajang subuh. Tu monrong ro cinampe. Makkeda we, meloki jokka mappasa, Ustaz? Tabaca jokka-jokka ni aga. Iya, tabaca jokka-jokka ya aga. Kan makkeda Puang Allah Ta'ala, "Alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim." Zikir itu tidak harus duduk. Qiyaman boleh dalam keadaan berdiri atau berjalan. Wa qu'udan, dia ko pale sempaki tudang ni. Atau lettupi matu tuda-tudapi kurau pasae. Toh, kama taje-taje pabalung purani tale balu e misalnya. Gitu. Atau misalnya makkeda gini pagalung, Ustaz, ya. Sementara lari dompeng ini baca toh. Subhanallah bihamdihi, subhanallah walazim, astagfirullah. Justru maladdeki napoji Puang Allah Ta'ala. Karena kenapa? Meskipun di sela-sela kesibukan, tette de nalennye parengngerang lokka ri Puang Allah Ta'ala. Beda, mohon maaf. Beda narekko de metto magaga na ijama. Tapi ko kajama-jama melo niaga na melo toki je lino. Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Lellungi akhirata, aja tallupai linota. Jadi harus sementara majjama ni to massikkiri tona. Qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. De sempa ustaz kasi. Bae, de na tu tasale ku kuni fasahai sibuk ni mega na mewaki ada. Wa ala junubihim. Lesu fi pale matu bola istirahat pi meloni matinro. Kade tu tulle tapa matinro langsung. Makkutana ka idi. Apakah kira-kira rafe'na ulutta di bantal ku angkalungengnge langsung ki ke matinro? Di itu ada jeda waktu di situ, nappa lennye parengngaratta. Maka di saat itulah maka Puang Allah Ta'ala, wa ala junubihim, lewu pa bale aga matu, melo pa matinro mubacai. Itulah kelebihannya zikir. Malemma ifigau, tidak butuh waktu khusus, tidak butuh tempat yang khusus, ya kan? Tapi pahalanya saqilatani fil mizan. Matane ladde matu angke'na ri timbangeng. Mancaji pappelumo dalle tonna. Istaghfaru rabbahum. Kenapa kita harus padukan dengan kalimat istighfar? Istaghfaru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilis sama'u alaikum midrara wa yumdidkum bi amwali wa banin wa ja'alna lahum jannatin wa anhara. Perbanyaklah istighfar kepada Allah. Innahu kana ghaffara. Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala Maha Pengampun, Maha Pemaaf. Yursilis sama'u alaikum midrara, napaturungengngi Puang Allah Ta'ala bosi maraja pole ri langi'e. Makkeda banjiri tu ustaz, ko bosi raja e. Bosi mabbarakka. Iya tapparelluangnge. Wa yumdidkum bi amwal wa banin. Nafamegangengngi Puang Allah Ta'ala amwal, harta, wa banin, enrengnge anak keturunan. Iya. Jadi aja mo taherang narekko mafe'i matu tuli baca-baca, macawe ni faja dara na teppa engka mufa anakta beccu. Iya, boleh jadi barakka'na paddoangetta. Subhanallahu bihamdihi, subhanallahul azim, astagfirullah. Nah, ero makanya napuji ladde Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ini kalimat zikir. Diawalilah kalimat subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Ya. Sini tomatoakki silessureng malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaitan dengan salat, ubaca-baca onna kui antara iyerehe aya'e engkae kui kaligrafitta e, qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un, walladzina hum anil lagwi muridun, walladzina hum lizzakati fa'ilun. Jadi qad aflaha, saroi, beruntunglah, saro laddei, saro loppoi. Al mu'minun, tau magello e teppe'na. Ku makkedaki, iya tegi aseng magello teppe'na, Ustaz? Alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadathum imana. Salah satu tanra-tanra na tau magello e na teppe'na, iya ku ibaca ayatna Puang Allah Ta'ala, bergerak hatinya. Tega contoh yaseng bergerak? Ibacani ayatna Puang Allah Ta'ala, bahkan nollini Puang Allah Ta'ala, de mufa takedo. Aga pangollina Puang Allah Ta'ala? Allahumma rabba hadzihi da'wati tammah. Apa itu da'wati tammah? Bangnge azan. Rabba hadzihi da'wati tammah. Jadi iyaro bangnge pangollina Puang Allah Ta'ala. Rabba hadzihi da'wati tammah. Jadi nollini Puang Allah Ta'ala, hayya 'alas shalah. Makkeda, elo motoria. Jama mate jamammu. Iya. Mohon maaf. Engka sere'na esso anggota we mabbicara-bicara. Kebetulan bang azan. Keda kamure, bangngi tauwe. Iya. Aga bahasana? Makkeda na magi je ku bangngi. Iya. Iyaro bahasana, magi ku bangngi. Ka yolliki massempajang. Makkeda massempajangngi belum tentu, maka 100% degaga salana. Massempajangngi belum tentu. Ka iye, de memang nasala tapowe. Massempajangngi belum tentu tamaki suruga nasaba magi siapa to mega dosata. Tetapi lebih pa ku de tassempajang. Aga kira-kira weddingnge pasitimbang matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala ku de tassempajang. Nah, orang yang salat, meskipun banyak dosa, banyak kesalahan, makkeda Nabitta, iyatu to massempajangnge, tassinrupai engka salo atau buju ku yolo bolata, wekka lima ki cemme. Lima kali kita mandi. Engka sungai, engka sumur yolo bolata, na wekka lima ki cemme, lima kali sehari kita mandi. Kira-kira makkeda Nabitta, engka mupaka, masih adakah daki atau masih adakah kotoran di badanmu? Sedangkan bekka dua mi cemme, Pak, ijami ni seddi mafaccing idi. Dua kali saja. Apalagi ku bekka lima memang ni, engka mata bekka lima cemme siesso koe. Degaga, Ustaz, mako jassabu. Masuk oli ongkoso mi kana mau bekka lima ki cemme. Nabi memberikan i'tibar, akkali waraka, iyaro makkeda ku massempajang ku bekka lima siesso. Kira-kira engka mopa kaje dosamu monro. Apalagi Nabi mengatakan, makkeda iyaro to massempajangnge, dosana itaroi ku ulunna. Toh? Itaroi ku ulunna. Sibawa salengkanna. Di kepala dan di pundak. Pertanyaannya, aga ipigau ku massempajangnge, Pak? Pura kita tong losiki maga? Loki roko. Sambil ibaca toni onna, "Subhana rabbil azim wa bihamdi." Ipuadani ada-ada kaminang napuji Puang Allah Ta'ala. Nappa rokoni, kira-kira ku rokoki, engka ijujung atau engka yessang? Monro mupa kah? Itu nalengi akkalebaraka Nabitta. Jadi iyaro dosata ipajujungiki, ifessangiki ku rokoni. Maddenne. De memang nonro. Iya. Apalagi ku sujuni. Au. Degaga mapaccinni, sedangkan roko mi bawang maddenne memang ni. Apalagi ku sujuni. Makanya, wasiat yang paling Nabi wasiatkan pada saat Nabi sakratul maut, sempat mupa mabbici Nabitta, nubbi i pangulutta Sayyidina Ali. Aga na appasengeng Nabitta, "Usikum bissalah wa ma malakat aimanukum." Dua kasi maladde nappasengeng Nabitta di ujung paccappureng nyawana Nabitta. Nappasengekki, "Usikum bissalah." Uwasiatkangngi, upaseng madecengngi idi ummakku, "Usikum bissalah." Parakai laloi sempajatta. Karena kenapa? Iyanaro najaminatta. Nakko massempajamukki, taroni je mega dosata. Nakko massempajamukki, najaming onna makkeda, "Taddenne manenni dosamu." Apalagi ku isambusi masih kirisi-kirisi kemunrinna kira-kira. Na iya mine tama ki ranaka. Magi napaseng laddeki Nabitta, "Usikum bissalah," parakai lalo sempajammu. Ka poleni Nabitta celengi ranaka. Poleni mitai. Bahkan Nabi pernah dikabari wettunna bunga ifallo afinna ranaka. Sampai-sampai Nabi de nengka nanre Nabitta. Berhari-hari Nabi tidak makan. Agami toli napigau Nabitta, toli sujumi melo adampeng idi atanna, umma'na. Karena begitu takutnya Nabi nasaba pura naita. Makanya, taita negare. Melo doangi, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Alenga deceng lino Puang, ale toka deceng esso ri monri, wa qina azabannar. Fabeleka pole ri afi ranaka. Suraki manre, aga paddoangenna? "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar." Kulo ifikiri, aga hubunganna anre sibawa asap neraka? Coba kira, aga hubunganna kira-kira? Iya, kulo ifikiri antara makan dengan azab neraka. "Allahumma barik lana," Puang, pabbarakkakengnga kasi wanre. "Fima razaqtana wa qina azabannar." Fabeleka pole ri afi ranaka. Karena kenapa? Jangan sampai yami tengngerangi Puang Allah Ta'ala ku masussaki. Dan itulah yang banyak terjadi. Iya masi namainge, iya ku masessai. Ya kan? Iya ku masessai, iya pasi naoto massempajang tahajud. Iya pasi toli namangaji. Narekko engka makencang melo nawaja na degaga duina. Napasi tu moto-oto massempajang tahajud. Masessa pi pappeneddinna, napasi marengerang. Makanya napaguruki Nabitta, "Hei, ku manreko sebelum engkau makan." Kira-kira ku makkutana ka idi. Iyaro ko to melo manre, apalagi ku magello-gello anre ku yolota, maraga pappenedditta? Manyamekki to? Pada saat kita nyaman, perasaan masennangi tasedding, meloki ji manre. To? Maka pada saat itulah ipaguruki untuk marengerang lokka ri Puang Allah Ta'ala. Aja na iyami ku masussaki, napasiki mainge. Cauni maccenne, nappi lesu mallaporo ko Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, eppani sulafa upolei melo minreng, na dega melo pinrengeng, Puang, makkukkue iko mani bawa, Puang." Hih. Coba gare. Jadi yolo melo tulu ku rupa tauwe daripada ku Puang Allah Ta'ala. Ya, bia-bia toni sirita, maccenneni lokka melo tulu, melo minreng, na itu maka pinrengekki. Ini terkadang. Jadi makanya kita diajarkan, begitu takutnya Nabi terhadap azab neraka. Magi Nabitta, harusnya kaku bosiwi marennuki. Tapi ternyata Nabi pernah terjadi, bosi rajai, Nabi menangis. Terri Nabitta, bosi rajai. Na biasana Nabitta ku bosi, napoji mabbosi-bosi. Ditanya, "Ya Rasulullah, magi tapoji mabbosi-bosi?" Makkeda, "Iya he, uwe bosie, uwe mabbarakka." Uwe mabbarakka, nafaturu Puang Allah Ta'ala, baru nibbu Puang Allah Ta'ala. Itu air hujan, jadi air berkah. Uwe mabbarakka, tapi manengka bosi raja, terri Nabitta. Nasaba ikarebangngi Nabitta, makkeda makkuro matu maddununa egana umma'mu tama ranaka, bayanaro na maselo lado Nabitta. Magana ku maddunu pada ku uwe bosi tama ranaka. Masya Allah, nauzubillahi min zalik. Jadi makanya mappaseng Nabitta, "Usikum bissalah." Parakai lalo sempajatta. Iya. Terkadang engka to makkeda, "Ustaz, depa je kasi yolo wassempajang, depa ulle pagellori ampeku." Na makkeda, iya gara to na ayana, oh, cocok ni rao. "Utlu ma uhiya ilaikum minal kitab wa aqimis shalah, inna shalata tanha anil fahsyai wal munkar." Aga ro bacani munri rao. Utlu ma uhiya ilaika minal kitab, tabacai, taggurui akorangnge. Nainappa makkeda, "Wa aqimis shalah," figau lalo sempajangnge, fatettongngi sempajangnge, dirikanlah salat. Nah, kan itu nafassaki Puang Allah Ta'ala. Magi wakkeda de nafassaki, Allah memberikan kemudahan semudah-mudahnya. Makkeda de wafala Al-Fatihah, Ustaz. Ye. Melo ni aga na macotoni de to nulle makkafala. Jokkani mabbere jama. Aja na tabaca engkalinga madeceng ni ku mabbaca imangnge. Ye. Makkeda magani Ustaz ku ka bolae. Ulama kita mengajarkan, namu telluma ayat tabaca. Bismillahirrahmanirrahim. Minimal tiga ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ye. Rokok ni. Makkeda malemma makko kan Ustaz. Na idi to melo watangi ni. Iya kan? Idi melo watangi. Mohon maaf, Allah berikan kemudahan semudah-mudahnya. De tulle tettong, Anda boleh duduk alaki kadera. De tulle tudang lewuki. De tulle lewu, loni pale yaga, lo mani yule. Ko de nanulle lewu, lo mani yule. Allah berikan kemudahan semudah-mudahnya. Iya. Jadi idi mani bawa nonroi. Apakah kita mau menjalankan atau tidak? Napa makkeda, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya salat mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Jadi aja taherang, aja taherang. Naku makkedaki, "Wah, ya kuwite pabbere jama'na." Atau kuwite passempajanna, magi nangka mupa ampena maja. Depa na malegga maneng. Jadi, depa na malegga maneng. Tapi tanha anil fahsya'i wal munkar. Taccedde, taccedde, makku matu malegga na mara magello. De nulle tapa magello. Pada mata misalnya meloki mebbu bola, ikattang. Ikattang cocok ni. Ifaccingi ro aju. Metta maleo mi kattang, napa di malengi. Jadi wedding jaji nappi sitaung, nappi 2 taung, engka mupa tu kasi ampe na masalah-salah. De nulle bujuru 100% tapa magello. Tetapi kelebihanna, nakku tuli massempajang muki, insya Allah. De weddingngi sionro jae sibawa tongengngi. Nasaba engka, yaku engka pasionrongngi jae sibawa tongengngi, ja tongeng, teppa isingka gare, ja tongeng, jangeng. Ye, jadi kukka pasigaru-garu jae sibawa tongengnge, ja tongeng, jadi yalani ja pammulanna, cappa'na tongeng, jangeng. Iya. Majjangeng-jangeng mi. Jadi insya Allah, musti yakingngi najaminna Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala napoi. Tanha anil fahsya'i wal munkar, taccedde, taccedde, insya Allah. De tu nulle tappa bujuru 100% tappa magello maneng ampeta. Tapi minimal, tadampengai. Iyaro yasengnge dosa, antara dosa dan pahala. Mohon maaf, ini menjadi penutup nih. Menjadi penyemangat juga bagi kita. Saudara-saudara kita mungkin yang merasa makkeda mabela mopi pole ri Puang Allah Ta'ala. Jangan kita batasi, aja tabatasi makkeda depa upigau deceng nasaba mega mupa ja upigau. Taruhlah misalnya, makkeda depa wassempajang napa menu mofa, boto mofa, sehingga de nassempajang. Ya kan? Iyaro antara deceng sibawa ja. Iya ku deceng ipigau, engka rumusna. Man jaa bil hasanah falahu asyru amsalih. Najamingi Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsalih." Iya ku deceng mupigau, 10 warekko pamale. Wa man jaa bis sayyi'ah fala yujza illa mislaha. Naku ja mupigau, uwale'ko seddimi paccallanna. To? Seddimi pakkuranna. Tapasikurani kare. Bennengnge, bennengnge mi. Demo ga kejadian, hanya contoh bawang. Silalona pole minung, tama massempajang berjamaah. Atau silalona pole boto, massempajang matoi. Berarti ku iya ku pakkita mata, pakkita mata, makkedaki pada-pada egana decenna sibawa jana. Dah. Silalona pigau ja, pigau si deceng, singega. Tapi ternyata perkaliannya beda. Iya ku deceng nakali 10-ngi Puang Allah Ta'ala, ku ja nakali seddimi. Iya ku wekka 50 massempajang, sibawa wekka 50 pigau ja, pada-pada egana to, tapi pasikali ni kare. 50 ikali 10, 500. Toh, hasilnya kan, hasil penjumlahannya. Sementara 50 dikali 1, 50. 500. Kalau itimbang matu, Pak. Iyaro yasengnge itimbang. Ye. Fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi isyatir radiyah. Iya ku matane'mi decemmu, manyamekko matu. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Iyami muttama matu neraka hawiyah, narekko khaffat, maringengngi decemmu. Berarti jana matane. Nakko onna 500, ikurangi 50, siagapi, Pak? Macam mungkin maddeke-deke to? Iya kan? 500 ikurangi 50 berarti engka mopa sarota 450 appalanna tarongengngi Puang Allah Ta'ala. Arhamar Rahimin. Iyaro Puang Allah Ta'ala Arhamar Rahimin. Gafurur Rahim. Itulah maha gafurnya Allah. Napasitimbangi Puang Allah Ta'ala decetta sibawa jata, meskipun singega, ternyata megangengi pamale'na deceng nawerengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi melo addampeng maraja, mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada kesempatan ini kena pabbarakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Narekko engka kekurangan, engka kehilafan, itu karena keterbatasan ilmu yang saya miliki. Mamuare pada nafinrengeng manengi sunge malampe Puang Allah Ta'ala. Nasagenangengi dalle'ta, nafancajingengi dalle'ta, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Akhirul kalam, minallahi musta'an wa ilaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.